So leadership ya Ministry of Health erikwebemberwa Dokita Diana Technical Wing, mwebare, mwebare, mwebare munonga. Kandi abantu waabashomesa kandi nabo baabaihireho akaihari n'ekiconco ky'okutongana nakyo kiine kandi waakikozesa gye aha, abantu boona baayega. So yebare munonga kuguma nootukwatsa. So abanyaburunga Dokita Diana yaatushomesa nanye mwazi okaza atushomeise. Mbwenu enshonga nkuru ei turaakore n'oku. Neebaasa obutamanya gye omuhendo ogw'abantu ab'ekwenda kuragurira ahabw'enamba guma neeyeyongyera ahabw'okugira ngu turemire kwerinda endwara. Dokita turi abanyamugisha Burunga ogu ni PS ari aha tukaba twaizire aha naho nareeba Frank tumwebaze obu tuba omu mushana obu atuheereza ebimotoka by'okutaha amaizi mbwenu turiyo nitugyezaho nk'abeebembezi banyu kubahika n'obu Burunga eri hare kugira ngu eri aha boda na Sembabule na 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 Kyegyeegwa. Nitugyezaho munonga ngu omugisha ogwakwija Kazo na Burunga guhikyeyo. Obu twabaire nitwija omu bwebembezi bakaba bagira ngu Burunga erunga, Kazo ekoza.